שטייט מען און מ'ווינטשט און מ'ווינטשט אז דער אייבערשטער זאל העלפן אלע זאלן זיין געבענטשט, אלע אלע ארום און ארום, דער בית ישראל פלעגט זאגן היינט געווען די יארצייט, האט ער געזאגט אז א חתן איז דומה למלך, מלך פורץ גדר, האט ער געזאגט דער בית ישראל אז א מלך גייט נישט אריבער אליין, א מלך גייט ארום מיט משרתים מיט יוצא משרתים, איז אלע משתתפים אלע ארום און ארום, כמשוש חתן על כלה ישיש אלהיך אלוקיך, בעידן חדוותא בעידן פון א שמחה, מ'איז דאך יעדער בעל שמחה שטייט דאך בעל הבית אויף שמחות. מ'האט געפלעגט זאגן עפעס א אז מ'האט געפלעגט זאגן א אז מ'האט זיך אויסגעטון די די שטיוול מ'האט זיך אנגעטון מ'האט זיך אנגעטון באלעבאטיש דאס טייטש בעל הבית אויף שמחות א בעל הבית אויף שמחות דער הייליגער חתם סופר זאגט אז פארוואס האט דער רבונו של עולם מעלים געווען פון הימל אויף יצחק אבינו ער זאל נישט וויסן די מצב פון עשו האט דאך געמיינט עשו איז א צדיק פארוואס פארוואס האט ער מעלים געווען יצחק זאל נישט וויסן אז עשו האט געמיינט עשו איז א צדיק זאגט דער הייליגער חתם סופר ווייל היות די אייבערשטער האט געדארפט אז יצחק זאל בענטשן דא ברכות נצחיות יתנך אלקים דאס קען נישט א איד נאר ווען ער איז בשמחה. האט מען געדארפט מעלים זיין אלע אלע דאס אלס מעלים זיין בשמחה און דעמאלטס קען גיין ברכות. און בשמחה אוודאי און אוודאי, בשמחה אוודאי און אוודאי ווען א איד איז בשמחה דעמאלטס קען ער ברכה, דעמאלטס האט ער דעמאלטס איז ער דער מקור הברכה און בענטשט. האט מען געזאגט די וואך עפעס א איד האט מיר געזאגט די וואך אז ער איז בזמנו געקומען פון אמעריקע און ער איז אריינגעקומען צו ר' דוד יונגרייז בעטן א ברכה. האט אים ר' דוד יונגרייז געפרעגט פארוואס איז ער געקומען בכלל? האט ער אים געזאגט ווייל מיין שוועסטער האט חתונה געהאט. האט ער אים געזאגט ר' דוד יונגרייז אזוי, אז איך האלט, האט אים עס אויסגעשלאסן על פי הלכה'דיג, אז הלכה'דיג א איד וואס מאכט חתונה קען בענטשן, און נישט נאר אין טאג פון חתונה, נאר ער איז געגאנגען ווייטער ווי די גמרא אין כתובות אז א גאנץ יאר קען ער בענטשן, און נישט נאר ער אליין נאר זיין ברודער אויכעט, איז ממילא גיב מיר דו א ברכה, האט ער אים געזאגט, מוזטו קומען צו מיר בעטן א ברכה דיין ברודער האט חתונה געהאט. איז גיב מיר דו א ברכה. אזוי קומט אן נערי השמחה שהשמחה בו נאחזת אונטן הימל, זאלן אלע דא אויפגעראכטן ווערן מיט רפואות וישועות, געזונט, ווי האט ער געזאגט? זיי זאגן אויך אז דער רבי ר' זושא האט געזאגט געזונט ווי א גוי, וואס הייסט געזונט ווי א גוי? ווייל ס'איז א קל וחומר אויב א גוי איז געזונט דארף דאך אידן אוודאי זיין געזונט, רפואות מיט ישועות מיט שובע שמחות את פניכם, מיטן ביזן גרויסן שמחה אין כלל ישראל. אבער ווען דער מענטש איז בשמחה איז דער גוף אויך מסכים צו דעם, דאס איז למעלה דאס טייטש א טאנץ, ווייל ווען א מענטש איז אין א שמחה ווערט א מצב אז אלץ אלצדינג ווערט דערהויבן, דאך פונעם נוראים האלט איך וועגן די מגילה, ער זאגט דארטן אז פארוואס האט יא אסתר המלכה געזאגט כי מחר אעשה כדבר המלך, פארוואס איז נישט אין דער זעלבן טאג אים באגראבן גלייך צום מלך אין המן? אה וואס איז דער ווארט א טאג צו לייגן המן אין דר'ערד? און דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז געווען אין דעם טאג ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, און אז ס'איז שמח וטוב לב קען מען גארנישט נישט טון. אז ס'איז געווען שמח, א מענטש איז שמח וטוב לב קען נישט שאטן קיין שום ווייטן זיין. ווייל די גאנ אוי מחר, א מענטש גיבט זיך אביסעלע די זמן שרייט אביסל זיין, זאל געבן אביסל א הייב אויף. דאס איז נאר תורת המאמר אזוי, מ'רופט נאך א מאמר בשמחה. פעסטקייט א גוטע זאל מען מכוון זיין. איי רבותי ערליי קוקט אויף וואס איז די ציל פון חודש אדר. זאגט ער ווייסטו פארוואס? ווייל עס קען אביסעלע נישט פון רשי ווייסט אבער עירו וואס הייסט וואס איז וואס איז געווען ביי דאס רעדן יוסף ווען עוזר א געבט ווען עירו עירו מיינט א איו ווען א שורק בני אסון מיינט א שורק בן אסון. איז די אלע אותיות איז איבעריג ביי עירו איז איבעריג די איי כאילו איז איבעריג די איי איי האט געדארפט שוין ווייל א שורק בני אסון מיינט א שורק בן אסון איז נאך ביי שורק איז איבעריג די היי ביי בני איז איבעריג די י' ביי אסון איז איבעריג די נ' זאגט ער די אלע זאכן וואס איז זענען אויס איבעריגע זאכן וואס האט מיר יעצט אויסגעפעלט זאגט די אייבערשטער שם אנכי נמצא איך זיץ איבער בעל הבירה ואני בעל הבירה דארטן בין איך דער ציבור פונעם חודש דארט לשם שמים, די אלע זאכן וואס ווערט דאס איבריג פאר מענטשן, מיר זיצן מיט א חתן כלה אין די העכסטע זמנים אבער דאס אריינצובלאקן אין קאפ נאר דאס איז די גאנצע איד. איי מיר האלטן נאך נישט קיין רמז, מיר האלטן נאך אומר גבירתי, ניין? רבותי, אומר גבירתי. רבי יוסי בן חלפתא וואס טוט דער אייבישטער זאגט רבי יוסי וואס טוט דער אייבישטער וואס האט ער געענטפערט הקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים יושב חתן חתן הקדוש ברוך הוא יושב מזווג זיווגים אויף יעדע חתונה איז אבער ממשיך דער מדרש בלשון הזה אמר רב ברכיה רב ברכיה זאגט אן אנדער לשון הקדוש ברוך הוא עושה סינמות מעלה בזה ומוריד בזה. אוי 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 איך נאר גיין אין דארף שריי שמיים אוי אוי שריי שמיים אוי שריי שמיים.